Kiambutekeno kwa ina onto nonkangu wa Kongo liantotela. Muno mwane no muno lekeno muno kunde no muno ntekolweno. Mbokelelo mnazina dia madi ya masamba manga sengene na imono kikilondo ya tumbulwela mnandinga ya kikongo kiaku kiangani kiaku mbuta kinamvuidi mbuta. Kewao kwa iwao idinavo ngizi didiaka. Vodi ambudina vuva moke na tubaka vongangu tufani na vompe malongi. Nleke kwa mono nleke kena. Yani vo mvuma kumole ye nana ngina. Uno kia kimvuma kumole ye nana ngina. Kanti o mambo maya ntikila munamvua komi ye sambana. Moko we ikinina yani vo madi ya masamba manga sengenena. Mono vo kalunga yani vo mono ya uta yo yakala yangu dia mandleke mono vo kololo mafuidi mambo mabebele awe yo yani vo moko anakia ntikila mono kunavata yakala yongudia meonguta yosedia miyalekiana kanti yani ngudia manleke mleke mamame kakuiza kunavata kinakaizo kuvata umwene vonyantikidi siontu kakala ngantikidi otuluka mnamvu wa kumie ya kala diao yani vo embuta mwana ndio unakita santu kiloko wa kukikilu ntangi lukezambo teko bika ya nata kwani pasivo kiendaka kala ya mekwa kuna ka ntadisa ngampi mna mama kete katanga ngampi ombuta mpe mwene vo yi dia untongi kwani bika kana tomwana unetomwana wele ani muna Luanda waka nata muna Luanda muna mvua kumie ya kalua kila muna Luanda banchikide vuanda leka sika mimi ole mia vyoka disongelevo kumini muna mvu kumie ye sambana muna mvua kumie sambano wa ongudian leke osobele enza wanchikide wa kumvanga mambo manake mambo tekaka yani ofete vanga eselu ya ontono ya munzo owana ni bazingo moko bazingo malu yani kafete tanga katengenge munansiuka kanti muna mpimpa vo badidi kafete sukulo malonga muna mpimpe ya ina munansiuka ke sikama kasukule ovo kayolesa aleke ovo owana ngudian leke bana bakete okabayolesa kenda kubafila kuna sikola yani bosike vutuko kunzo uzikudi kubika kenda kuna nzwa nkanda mpeo yani kenda tanga kanchoke vanga ngo maonto no kafite sisa vana meza emadi ya mansiuka kafite mosisa vana meza disongelevo yani nsiuka kikilu wa mbungulu lovo muna loko la kiatanu kansiuka mukasika manga mpasivo kansika kala kubika ale kiandi kalambo madi ya mansiuko vo matabishu muna kimputulukeze unayeto tuvovela kuna Angola vo matabishu okwa ku Brazil bevovanga vo pekena umoso déjeuner muna France kafete vango mo maonto no kasisa vana meza owana ngudiana nleki bana basuntu kakala bakango malu bakango moko talaka kabitalanga yano kitu kidi ngamwana salo omwana wao antikidi monavo ngudiana nleki kadi osobele yani vo we wao mfite vanga omwana wao talaka katadidingi vanga mpika kavangi dingi kantikina vo muntu kakaka munavo mpasizisa kide mwana mpe oyantikidi kwa nokweta ntaunzanka kovai kidi mpe yakundiani kasidika nina ko munzo vanga mpe mpile na mnankati kwanzo oyakala diangu dian leke diaka kamwene kaka vana kikwenda buisi la meso kokadi omaya kala yao meso ma ukemevuana nga kumekala kaka ngamu ivuta vava voven kwenda gila yakala diangu dian leke mpe diaka omeso kama voende kaka komeso kaka pupu kaka mena pupu kaka mena yavo tufete oyantikidi diaka otala omwana
ankentwa nikadi mwana kwa eto kongo mwana kena ke mwana mbutame ko mwana kaka kinavo mwana mpangia ku mwana ko yani vo oyantikili kwenda kunzola omwana mpe kazola kwandiko o mwangi ni kwandi ovovele vongongo amekizolele ko kanti kinavo ngudi anleke mpasi zisaki dio munkati kwanzo mwana katambudidingi kwe otambuluiji bantikili kwenda fimfa tana yo sedian leke sedian leke kadi ngudian leke yakala ya ngudian leke sedian leke bantikili fimfi tane yo sedian leke yani mwana kinavo ngudian leke mpati zisaki di kunyokona ngakaka yani vo watu sidio wa mono nzolele wa yani ngudian leke ngaka fete baki savo mono yonkazandi mono yakala diani utu fimfi tananga mono vo nge mwana ndio yokuna malembe ko yani vo mbade mpeve zazi kuti yabaka momono kesisaka na kompasi zingi yabaka mono vo kemekalanga ko mambo momo yani vo wantete mono vo indolo yani vo lumbuki mosi yani ngudian leke kuzandu kadi kuenda bakide njimbo tudidi muna nkutwani kenata maonso no mpasivo kenda ukunazandu kaelenge zingila mpika indanga lekwa kaenda sumbanga yateka wele kwa kuna ntangu zanka kanta loko la zizo le zitatu mpe ndambu konso kaka unake ke gwani na kunazandu elumbuki akina monovo uno kikilu kafete kuza kutubata keso kwa kuyo yakaladiani tufete bundu ka kikilu kesako vo ebundu ka yani uzi kutubundu la kanti mono mmosi kikilu mvanga ompasivo kazaya diambo ke kumvanga nga mono kikilu wa usei kumvame bota kya kosi mono vo so fonda tungudian leke yani vo wakavanga mpile ya ina okatuide nzimbu munankutu ya ngudian leke ngudian leke ozeka kapo nzimbu zina mamuna onete nkutu wele yani mpe wakati alafu ondio kinavo kene nzimbu kakena kelwa kwa kuna kizingila kuvutuka kevutuka okwa kunzo vutuka kaka kikuza kuvutuka ngudia sedian leke mpe wizi diwanchi kidio vavana se simba vitu jambu la simba vitu banchi kidikawa kudi fite kasimbo koko kasimbo kulu kasimba ketikoye kati banchi kidikaka enchaka za ovavana enchaka za waza yanchika kebendingi kuna mfula ngudian leke kwe bele kwa kuna yenu mpe mayakala keluvangidi ngokoni kutuvana ntotoko kanti wele kumontesa diaka vana mfulo leka nga yonkento ako ngudia mwana monovo mabebe lekala kuolulu kedifuene kutuko kedifuene ko banchi kidova vana fimfa kinavo mwana ntambu ani kalele unakadi unatoma nata kikilo mambo vo muna wolo zezikuwa ontono ngase yakala idiandi wao ngudi kinakalwa kunazandu nzimbu nkatu yani kuzavutuki wakaloa kukunzo ozibwide kielo wakazibule kielo wele munasuku wakakwenda munasuku kendi gwananga yakala diani wanantandwa mwana ndikwe bawene ngudian leke sekefua sekekwenda yani vo kya mambo mama mono ngita mona nkia mambo ngita mono mwamo yakala diami omwana mpangia mambo ngita mono vavanki nkia mambo luzolele kunzaisa nkia longi yeno luzolele kumvana yani vova vana kikilu kina yamu nakako ngudian leke utumwene mono wa wikiese kia meki akina unabevovelanga mnamputo vo vingansa mvangidi imvene kikilu manakafuene monovo bengudia kwanleke wadi vonde yani vo kele kutukafua ngakadifua kwani kaka kadi empasi zazikamvanga kezatezo kutuko kezatezo kwampe watu afimfitananga yakaladiani ngizibaka evumu nginayo mwana yauta yo yakaladia ngudia manleke kya saladi yakakuna nzwaniko yatayanga kunanzo yakatukanga yo yani mpe yakaledio ketukalanga kutodia kako
kanti imoko kiameke yake wao madi ya masamba manga sengene na wao sikimfofa monovo kia mambo mansisi omomo kia mambo mampimpi tan kia mambo makindo kia mambo kikilo ma yenkumbu mana ngizi dintete kwa yani mwana monovo kedi kalangako kedi fueneko ediambo wavanga diambi kilenta kubudila mokokovo yi diambo to wavanga diambi ke makalangako wakele kia kalavu ngudi yako utakuvanga mpe mambo mambi boswadi kwenda vaika yosaku wagute yani wao ngudi yame kalenta kumvanga oko kadiambo ko kancho yani ngudi yakwa nleke ekuma kyanki kyako ndo avuwata yako kumunzo wenda futuki kwa kunavata wauvo kinavu wavange diambu diampile wabaka mpe vumu ke akaledi adina omwana ndo ayona wao kabokelela oyani ngudi yakwa nleke nani kambokelela nkaka voma mambuta yeno wana lukonda santswanga kwa yeno ntete ngyantikila kadi kwa yeto mpeto santsango wana bosinkuiza yeno wantu lukwenda santswango vomwene vofulu kyakina kebeta toma kusantsa ko katukavu katuka mbote kutu vokuvata atuka mbote vutuka kwa kukunava tenda vato masinde mako wenda kwa wavutuka kwako kantike sako vo wavovavo imvene kikilo mambo manakafuene kembote koyoyo kedia untsongi ko kedia mbote ko kemekalanga ko wenda mmone kimpeni kya sedia kwanleke kadi sedia nleke ngudi yakwanleke yakala dia ni sedia kwanleke wa mvuto kidi kwa yeto tusanta ngowana mnankati kwa zinzo zetu vowele bako mwana kwa mpangia kakala kundambo kakala kundambo yakala mwana luta santa munankati kwanzo ketukadingi emvambu diko mwene wako emvambu de mambu kezi sete kama mokande diojo wau ompangia ni unakuna vata ngudia mwana yonleke yani kibesala guizana diakako kebe guizana diakako diamdanki omwana kotese mvuanga vanankati wawe mvuanga yoyo kuidukidi kwangu dianleke vanakamu ukayantikila kaka vambulo wana munankati kwanzo kadi yani waenda kumbaka kunavata ke yandi ko avovavo mono ngizidi yandi waenda kumbaka kunavata wakalwaka munankati kwanzwani osobele kwani wanani bazinga ngomoko yani kakituka ngase ngamba munankati kwanzo entima mya wantu mvovanga usiuka mwene mpimpa nkokela mvovanga vo entima kituzane ne ko mwana menenda guta kanti inguti dikancho ntimani mana kigindula ngamunantima tomba ya zailamu nkatu wa mwana ndioyo yani mfuta una mfuti katoka mtumbadia masobele diambo kama ene ke futa kuna kwangudiana nleke muna kunkatula kunavata yuwawo kakafite kumvanga kauta yo yakaladiani kauta yo yakaladiani mpasi voka moisa kakentime mpasi kesaka kakutukovo obakide vumo oswekele kwani kazoele vova yakala kokanti yani kikilolekele ntambo mpasivo ongudian leke keza kuba wana kikilu vana nkati kwa fita unabeta fita nena vo fita yana ukavavo yandi wangu dian leke kele kakala vo ntima mikatukanga vana fulu vo fuide kimfwankanda wele kaka kavutuki didia kako ongudian leke ngawafwa oyeno mpema yakala oyeno petufete vo vele wantatato yani mwana mbi yani ngudi ambi mpediaka wakina voka kavambula kako wana tubaki didiaka ongeyese munankati kwanzo omwana uta santu kwa munankati kwanzo wako yokwenda katudile inkutu
wasale kimpeni mpasivo ongeye imuntu kako mwene vo indumba kako mwene ngeye ufite kwenda baka kuna mbazi ambazi ozietelo kumwene dia kankento ko kumwene dia kandumbako omwana utasantu kamunankati kwa nzwako inkento ngeye omwene vo yandi kikilo fite bakile onkento akombanda yeno mpendokiza vela ndokiza mbi lukalango yeno mayakala kadi omwana ndo ayona kinavo mwana kete kakala mwana kete kakala ke vo unaye unkabu wakuza kugyantikila mambo makizowa ongese wo telama unkazidi omwana ndo ayona vutuka kantikina vo ngeyese yo yantikidi wele vana mwana mpaka mwene vo ovava kikilo ivava mfete vanina on luta angudian leke luta ni vava ke bakila idinavo yeno mpya kitata munankati kwanzo omwana kakala wako kakala wa kundambo nkento kakala kundambo wako kakalavu mwana luutidi omwana kaka una munankati kwanzo mwana kasala kaka mwana kelulenzi sakitu kanga yengindu kovo mwana utakuntadila munangindu nkento munawei luyambula ngoloki wampile yoyo wabo mwana ndo ayona wao ekanda dia nkento wao yompangyani bakebesala guizana diakako yo mwana ndo ayona kebesala guizana diakako bavo bawana nene munzila luta na balutana damdanki ke kitanto kikotelevana kati idinavo tu omambu tuvanga ngouno tutalanga muvo ediambo dia divomvangi didio dilenda guta diake diambo diankaka ogwete vomvangi diko gwete diaka kusinga guta kanti vomvangi de diambo diambi tuzayanga vo diambo diankaka diaka diambi disinga kuza gutuka muna diambo dia dingita fa kadi ongu dianle kikele ka kotisi mvambanu ko munankati kwanzo yowana kauti dio mwana mpangia nikaenda baka kunavata diambo dio dia mpimpi tedio dio ngatu kadia di luaka kwandiko ngatu kadia di luaka kuvoba kala kiambote mwana munankati kwanzo taunza kaka osedianle kwaka di kwenda vove mambo mana kimantongi ko bosika di vovavo mame tala kutu kaka papo mambo keta kunzaisa ngaki nanga kendike tuzeko nanga bosika di vovo wakina vo nge nyoko na ngwankitu lavo se ngambako munankati kwanzo wako yani wawempaseza zina munantima yani vo mfete kunsongesa mfete kunsongesa vo mono yoyakala diani mfaikanga yani yevumu kutubaka mbaka idinavo tusoba inkadilu zetu kwa hito ontono tusanta ngowana oyeno pe wana lukuza santu kilanga vana moko mawanta nkaka yomaya kala meto mpe munankati kwa zinzo omono kikilo antidoa ungita lezi mine mpile ya ike mono kuntisi di kediambu ko kinavukitomene diaka kumunange kanti wenda kunambazi ke mumwana amengutidiko ke mumwana ngiziliani kulongoko ke mumwana mpe ngita santa kumunankati kwanzo wenda kwa kukunambazi ya mbazi wenda kanti munankati kwanzo kusimbiko munankati kwanzo kulendisa simba konsiku nsiku idinavo tubakila vwengangu elongi mvene muno nzaiso mwana ndo ayinavo ediambu diodonge wavanga diambu diambi fete vutuka wana malo mangudi akwanleke wenda lomba onlemvo kwa ngudi akwanleke odiambu wavanga diambi munanganji wavangila dio kantitu futu yuwawo mfutu wawo yuwawo wizidivo ekanda sedivambana ampangi yaleke bavambaneni mukuma kya nganzi dinavofete vutuka kuna kwangudia kwanleke wenda vanantianya malu wavovavo mama undoloka diambi kikilu yavanga kyadi ovangila kuundoloka
kanana voko ediambo umaza matiamu kakala ke tunalia kuna tulendi vutu dile maza munapano kukadi mwana kutu au tukanga kanti ufete vutu kakaka ndalombo levu lusala kyambote